Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve besse minhuma ricalen kethiren ve nisaa. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida yuslih lekum a'malekum ve yagfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faze fevzen azima. Eyyühen nas, Kâle Tebareke ve Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fela tuzekku enfusakum huve a'lemu bimen itteka. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah la yanzuru ila suvarikum ve la ila emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, er bir insan, er bir insanıñ istegidir bu, men bellesem, er bir insan sağlıq, selâmetlik içinde yaşamağa istey. İstey ki, özü ve yaqınları amanlıqta yaşasın, hastalıqlar başına oğramasın, er şey yahşı olsun. Biz bilemiz, er birimiz, Bizim qolumızda olğan, elimizde olğan er şey Allahtan birer emanettir, elbet, ve bedenimiz de Allahtan bir emanettir. Ve nasıl ki biz bu emanetni bu dünyanıñ bütün zararlarından qorçalamağa tırışsaq, qorçalanmağa, qorçalamağa tırışmaq kerek olğanımız, Başqa bir emanetimiz de bardır, sayğılı, ürmetli musulmanlar. Bedenniñ üstümizde aqqı, qorçalanması, eñ yahşı bedenimizge baqmaq. Amma diger bu aytqanımız emanet nedir? Elbet, insan sadece bedenden ibaret degil, insannıñ bir de ölmeycek ruhu bardır. Ona köre de Allahu Tealâdan bedenimiz nasıl emanet olsa, aynı şekilde bizim ruhumız da Allahtan bir emanettir ve ona saip çıqmaq kerekmiz, onı qorçalamaq kerekmiz. Ona köre de er bir musulman dinini, imanını, maneviyatını, qıymetlerini qorçalamaq kerek. Sadece qorçalamaq degil, qorçalamaqnen beraber bunıñ aqqında tüşünmek kerek ki, qorçalap olsun bularnıñ epsini. Bu, dinimiz tarafından berilgen bir vazifedir, elbet, er bir müminniñ, musulmannıñ vazifesidir. Nasıl biz bedenimizni qorçalamaq içün çeşit türlü hastalıqlardan, mikroblardan, viruslardan saqınğan olsaq, Aynı şekilde ruhumızğa tesir etecek, zarar berecek çeşit türlü yaman şeylerden de qorçalanmaq kerekmiz. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, biz bilemiz ki, insannıñ tabiatında, fıtratında olğan bir şeydir ki, insan özüni köstermek, ifade etmek, yer qazanmaq, bir de bir yerge yetmek, başqa insanlar tarafından ürmet körmege istey. Lâkin insandaki mına bu istegi, başqalarğa, başqalarnı, başqalarğa özüni begendirmek, başqalarğa özüni yahşı köstermek istegi er, eger dinimiz tarafından, baqışından terbiye etilmese, yaramay bir hastalıqqa ketirmesi mümkün. Bizim emanet olaraq olğanımız, Allahtan alğanımız ruhumızğa zarar berecek bir hastalıqqa, qalp, yürek hastalığına çevirilmesi mümkün. Bu hastalıqqa da biz kösteriş aytamız. Riya, kösteriş, yani insannıñ özüni olmağanı kibi daa da güzel köstermege tırışması demektir. Olmağanını köstermek demektir. Yani ne vaqıt kösteriş ola, ne vaqıt riya ola? Eger bir insan özüñni başqalardan yüksek köstermek içün, başqa insanlarnı daa da alçaq köstermek, özüni daa da yüksek, büyük, yahşı köstermek içün maqtanıp tursa, işte buna biz kösteriş aytamız ya da riya dep aytamız. Bu, bir göñül hastalığıdır, ruhumıznıñ hastalığıdır. Ve soñ vaqıtlarda o, bayağı insanlar arasında, em de musulmanlar arasında darqaldı. Çoq köremiz künümizde. Belki de bunıñ sebebi içtimaiy ağlar, çünki eski vaqıtlarda insanlar bir-birini o qadar kösterip olamay ediler. Amma künümizde içtimaiy ağlar bar, sotsseti bar. Er kes anda özüni istegeni tarafınen olmağanı şekilde köstermesi mümkün. Yani, bir böyle baqacaq olsaq, insanlarnı, başqa insanlarnı aldata sanki insan, olmağanını köstere. Bu da yaramay bir şeydir, elbet. Bu da er bir aldatma olğanı kibi, bu da dinimiz tarafından haram olğan, günah olğan bir arekettir. Künümizde insanlar daa ziyade bütün bularğa baqıp, dünyağa dalğanımızdan sebep, künümizde insanlar daa ziyade qıyafetke, tış körünüşke, insanlarnıñ açıqta yapqan areketlerine qıymet keseler. İnsanıñ içine, insanıñ nasıl olğanından ziyade bularğa qıymet kesile, sayğılı cemaat. Ortalıq, yani er taraf, qayda baqsaq, kösteriş hastalığınen hasta olğan insanlarnen ve atta musulmanlarnen toludır. İçtimaiy ağlarğa biz baqsaq, ne köremiz ki, er bir insan sanki başqasınıñ közüne tıqmağa istey, nasıl şeylerni o aşay, nasıl şeylerni içe, nasıl evde yaşay, nasıl maşna qullana ve eñ güzelini böyle etip, böyle köstermege tırışa. Buna biz kösteriş aytamız. Olmağan şeylerni insan böyle olğanı dayın köstermege başlay. Bu da insanlarnıñ bir avtoritet istemeleri içün, avtoritetli olmaları içün, ürmet qazanmaları içün, insanlar olarnı maqtasın dep yapa turğan şeyleridir, elbet. Amma Er bir insan, bunı yapqan, kösteriş yapqan insanlar bile añlamaylar ki, böyle yapqanda, başqa insanlarnı aldatqanda, olar eñ ziyade özlerini aldatalar. Çünki asılında olarda olmağan şeyni bar dep köstereler. Ve insan böyle yapqanda öz-özüni alçaq tüşüre. İnsan özüni daa da alçaq duymağa başlay ve bu da yaramay neticelerge kelmesi mümkün. Eñ büyük ziyan ise Rabbimiz qatında olacaq, yani Allahu Tealâğa esap bergende bizler, o vaqıt bizim eñ büyük ziyanımız olacaq, çünki bu areketler, kösteriş, riya, günahtır, haramdır. Yüce Rabbimiz bizim kerçek yüzümizni bile, nasıl olğanımıznı bile. Biz başqalarnı ve belki de özümizni aldatsaq, Allahu Tealânı aldatıp olamaycaqmız. Yüce Rabbimiz em Peyğamberimiz arqalı, em ayet-i kerimelerde, Quranda bizlerge bunıñ aqqında buyurdı. Meselâ, misal ketirsek, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Alla malımızğa, paramızğa, qıyafetimizge degil, yürekleriñizge ve samimiyetnen yapqanlarıñızğa baqa. İnsannıñ yüreklerine baqa Allahu Teala, yani baqa degende qıymet kese, deger bere. İnsannıñ yüreginde olğanı, niyeti esas, körünişte böyle dülber olması esas degildir, qıymetli degildir, sayğılı cemaat. Yüce Rabbimiz Allahu Teala ise Quran-ı Kerimde, meselâ, Necm suresiniñ 22-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, O Alla Sizni daa topraqtan yaratqan vaqıtta ve siz analarıñıznıñ qursaqlarında olğanda bile sizni eñ yahşı bilicidir. Alla sizni eñ yahşı bile, soñ ayrıntısına qadar, soñ tafsilâtına qadar. Aysa, özüñizni temizge çıqarmañız, özüñizge opravdaniye qıdırmañız. Yani Allahu Teala bile siz ne içün yapqanlarıñıznı ne içün yapasıñız, aytqanlarıñıznı ne içün aytasıñız. Alla ondan saqınğannı pek yahşı bile, dep Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz bizge böylece buyura. Ürmetli musulmanlar, sayğılı dindaşlarım, köz boyamaqnen Kösterişnen qazanılğan imic, yani aldatmaqnen qazanılğan imic ya da itibar uzun sürmeycek, çünki erte ya da keç insanlar bizim yalan aytqanımıznı, yani maqtanmaq içün yapqanımıznı añlaycaq, elbet. Ve oña köre de. Bu hastalıqtan uzaq turmaq kerekmiz. Bizge fayda ketirmez. Bu dünyada da, kelecek dünyada da bizge zarar ketirir. Ve kösteriş aslında bu hastalıq insannıñ yüreginde olğan yaman asletlerini, ihtiraslarını qozğay ve insan daa da ileri ketmege istey, daa da günah şeyler yapmağa istey bundan soñra. Ve ona köre de böyle hastalıq, kösteriş insanlarnıñ yüreklerindeki degerlerni, qıymetlerimizni yoq ete. Dinimiz, ahlâqımız köstergen qıymetlerni yoq ete. Meselâ, Nasıl qıymetlerimiz bar böyle, kösteriş ya da riya, başqalarnı aldatmaq bularnı yoq ete. Meselâ, başqalarnı tüşünmek, fedakârlıq yapmaq, özü içün degil, başqa bir kimse içün bir şey yapmaq ya da alçaq göñülli olmaq, Ayalı olmaq, edepli olmaq, doğru olmaq, bütün bu degerlerimizni, qıymetlerimizni, faziletlerni bu hastalıq aşap bitire ve oña köre de pek tehlükelidir, pek mıqayt olmaq kerekmiz. Ürmetli musulmanlar! Bu kösteriş hatasından, maqtanıp turmaqtan, özüni başqalarğa güzel köstermekten qorçalanmaq içün bir hastalıq olğanını añlamaq kerekmiz eñ evelâ. Ondan soñra onı tedaviylemege keçmek kerekmiz, yani yüregimizni sağaltmaq kerekmiz, o hastalıqnı çıqarmaq kerekmiz. Bu da samimiyetnen, ihlâsnen, Çin göñülliknen ola, temiz yürekten Allah içün areket etmeknen ola. Eger bir insan er daim dürüst yaşamağa tırışsa, tırışsa ki, er daim doğru söz aytmağa, er daim doğru areket yapmağa, bu kösteriş degen hatağa asıl da tüşmez. Ve er bir insan bilmek kerek ki, er bir mümin, musulman farqına barmaq kerek, Allah bizni bizden daa yahşı bile. Bunı bilmek, buna iman etmek kerekmiz. Bunı bilgen insan kösteriş yapmağa tırışmaz asıl da. Yüreklerimizge nizam bermek kerekmiz, yüreklerimizni temizlemek kerekmiz, dinimizni kütmek kerekmiz ve bir farqına barayıq, kösteriş yapsaq, sadece öz-özümizni aldatamız ve bunıñ fena neticelerini özümiz körecekmiz. Kim zulum etse, özüne zulum ete, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Añlayıq ki, Yaşağan şu dünyamız sınavdır, bir imtihan dünyası ve şu imtihan dünyasında bizler er bir aytqan sözümizde, er bir yapqan areketimizde samimiyet sınavına tutulamız. Yani sınalamız, imtihan etilemiz. Allah içün yapamızmı, doğru yapamızmı, yoqmı? Ona köre de, sayğılı ve ürmetli musulmanlar, ekiyüzlülükten, kösterişten, menmenlikten uzaq olmaq kerekmiz ve yapqan bütün areketlerimizni, aytqan sözlerimizni Allah rizası içün yapmaq kerekmiz. Yüce Allah, Rabbimiz er birimizni, yaqınlarımıznı, sevgenimizni bu yolda pekitsin. Samimiy, ihlâslı, içi nasıl olsa, tışı öyle körüngen insanlardan olmağa, bunıñ içün tırışmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'hum bi'affike ve keremike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, ve'ahmi havzete-din ve demir a'dâ'ed-din, ve'ellif beyne kulûbil muslimîn, ve vahhid sufûfehum, vecma' kelimetehum alel-hakkı ya Rabbel âlemîn, vensur dîneke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunel a'la ve aqimus salah.